Yes, comrade. I mean, there's somewhere, Laura. Hey, I don't believe that. Hey, I would do MCP, also DPP. I would imbanandi that soka bambe. Hey, MCP in the DPP could imbanandi that soka bambe. Anyway, zambiri zili karibu akulongosola yekha de tibweve kuti akuti chani nanga inu mukuti chani. Yes, comrades, Malawians, good morning and how are you, everyone? Comrades, ndangoti ndikambepo zinthu ziwiri komanso nkhani zokhuza zipani ziwiri DPP and MCP. Chifukwa zipani zomwe kukhala ngati zikulimbana kwambiri ndi mtsogoleri amene ndikupanga naye campaign Daiso Kabambe. So I just want to tell you, Malawians, kuti nthawi zina tikamapanga campaign pamakhala campaign ina imakhala ya ndale. Ndale timapanga ngati ziko likuyenda bwino economically. There we do politics. Chikoti mazauti ndale zathu sisokoneza chuma cha ziko. Koma panopa ndale zatembenuka. Panopa ziko lathu chimene ikufuna akadaulo oyendesa bwino ndalama ya ziko. Ndalama yathu yakwacha yapita, komanso forex sitikuyipeza. Now, campaign imene tikupanga panopa, tikupanga campaign yoona anthu kapena munthu amene akalowa mboma akakoza chuma chathu imene chasokonezekera papa. That means panopa our campaign is not political based. Panopa ndale zathu za kumalawi campaign tikupanga siya campaign yokhuza ndale kulowa mboma kwangokhala kapena kukaendesa chuma chomwe chili bwino kale. Ayi. Panopa tifuna kuti palowe munthu yemwe akuziwa kuyendesa kwa chuma, an economist. Chipani chilichonse panopa tizikamba nkhani yoti kodi ndalama yakwacha ikachepa mphamvu bwanji kapena ikakula mphamvu bwanji. It's not time that tizoona munthu wa ndale kukhala pa mpando kumadyerera chuma chimene chikuyenda bwino. Ayi. So panopa tikatenga wa ndale kumulowesa mboma ndimene tili panopa. When we get a politician yemwe saziwa chilichonse chakayendesedwa chuma kaziko, amalawi ndetu tikuzika pamoto. But this is the time, let's put politics aside. Tentike ndale kumbali. Tione chuma chathu tikukhala bwanji. Tisaone kwambiri ndale zimene zati tigwesa pansi. Ifeyo pamene tafika apa, tifike pamene tafika apa chifukwa cha ndale. Tinayika mboma anthu omwe andale omwe saziwa chilichonse chokhuza kayendetsedwe chuma. Chukwa ndale ndi ndale basi. Ukhoza kulowesapo munthu wa misala pa mpando wa president. Kapena kulowesa munthu wa misala pa mpando wa AP. Even kukhansala amene mukhoza kuyika munthu oti amangoziwa kuwina chisankho koma alibe nzeru zoyendesera zinthu. That's why kumalawi kunoko panopa tili ndi umphawi waukulu kwambiri. So anzathu aku MCP mwina ndi amene ndi DPP. Anzathu aku DPP ikupanga campaign tonse tikumamva kuti it did well when it was in government. Ali mboma DPP akumanena kuti anapanga bwino kwa basi. Chuma chimayenda bwino. And the person who was at the helm of kayendetsedwe ndalama yeniyeni iyi was Daiso Kabambe. Dr. Daiso Kabambe was the Reserve Bank governor. The youngest for that matter. Anali DPP. Reserve Bank, Yeso Daiso Kabambe panopa akamakamba. He's proving to the nation that he did very well as a Reserve Bank governor. Komanso suta bena ana Reserve Bank governor ngati munthu wa ndale. Ayi. He was a technocrat. Pazimba technocrat. Anali munthu oti akuziwa anaphuza zake nsudika chuma. Komanso anagwira ntchito mu civil service. Anagwira ntchito mboma. Nthawi yayitali, nthawi imene boma limayenda bwino la Bingu wa Mthalika. Daiso Kabambe was at Capitol Hill in several ministries komwe amagwira ntchito yakayendetsedwe chuma. The budget director, capital director waku E&D, Economic Planning and Development. So he's a planner as well as an economist. This guy with that experience, Atam Sanga Kukhala Reserve Bank governor, he did very well to maintain the kwacha. Mphamvu ya kwacha inali bwino, chilichonse chinali bwino, inflation yathu inali yosika. So today ndikudabwa kuti DPP akupanga campaign saying that akalowa boma zinthu zonse zakhala bwino. But when I look at DPP camp, kulibe munthu amene ndikuona kuti akhoza kuti azathandiza boma economically. Kodi mkati mwone ku DPP, who are the economists omwe akhoza kuzathandiza boma akalawo akalowa? Because the man who was championing kuti boma lawo liyende bwino, time ndalama yakwacha ikhale bwino, ndamene panopa ni mtsogoleri wa ITM.
komanso ndikandifunsa Malawi kapena mafunsa zathu ku DPP kodi chifukwa chani na DPP sanaonemo phindu Madaso Kabambe to lead the party mukati muone anthu amene ali ku DPP awa akuluakulu aku DPP awa mukati muone kuli maloya kuli machani koma kulibe economist ku DPP. No one is an economist ku DPP. So this government boma lati paene afika hapa tufuna ma economist kodi kuchipane kwa DPP who is the economist, who are the players of our economy akama boma kulibe ku DPP kulibe anthu andale na anthu oziwa za malamulo maloya. They don't even have anybody who is an economist. So ndeti boma limene a DPP akufuna ndi boma la ndale kulowa mboma anthu omwe andi ali ndi maudindo kapena ndi kuziwa zinthu za malamulo kwa malamulo acha kwatembenuzanso nkumabera ndalama ndi amene ali ku DPP panopo. So tikamanena choncho ena manoti ayi DPP adadi azalo indi adadi is an international lawyer kodi ndime tafika hapa how is he going to turn around the economy? Sakunena poto adadi itu sakunena DPP chomwe atakapange kutakira boma azapanga chani because tikamapanga zibwana Malawi kuti ayi adadi omweyo tikamasintha boma lichocho plantima kapena kupanga nsanje ndeti kulakwisa. But let's be honest, who is there in DPP yemwe akakasinthe zinthu? IMCP anayesesa achakwera chimozimozi timu yachakwera yikulowa boma tosalansi towa boma the trusts alapanga trust Wilson Banda ukaze back governor zamukanika zamunyera atenga finance minister yemwe nthawi anali Murusi zinamukanika atenga mwanayi a village boy Chathora mwana wakasunguko bambo ake ndi chikhwaya olemera amali mafodya ndi minister of finance saona nimene zikuyendera zinthu angotandira kukhala kufamu kwawo kasungu is doing nothing. Zochitika zake zochitika ndi munthu oti economy yathu imene ikuvuta apapa azipezeka more face to find ways and means of how to turn around the things economically angokhala kumunda kwacha. Tungoona zithuzi ati ali kumunda kwa Santhe ali kumunda ukasungu wa Fodya the finance minister, yet our economy is in shambles. So what I'm trying to say, AMCP akatafuna pitirize kutilamulira kodi akuluakulu oyendesa chuma cha boma azakhala chola chathora chathora you mean in mwachathora muli chani? What do you see in chathora? Achathora angaza bas MCP kulimba mtima chifukwa choti ndi finance minister yemwe alikali boma akulephera kupanga turn around the economy yathu amalayi tikuvutika pamene finance minister is just playing. Aungosewera kumakaya kumizi kwawo weekend timangoona social media wavala masando yake kabudwa wake akumaenda. This is the time pofunika kuti boma mene afika hapa siyani zakumunda kwanu pitani ku office pitani Capitol Hill mkakhale pansi ezani means and the ways of doing things tipange bwanji. And somebody the same finance minister wa MCP yemwe afuna kuti alowese mboma aukamba zakuti afuna pange negotiate forex ndi maiko akunja. Amalawi in simple terms you don't negotiate forex. Forex is non-negotiable. Forex imabwera ngati mupanga export katundu kumaiko komwe kuli dollar. Anything that you export across the borders imagwisa mu dollar. So you cannot negotiate with American government, with Dubai government, with any other government. Kuti tipaseni koni forex kulibe. Forex yaziko imabwera out of export. When you export more, the more you get forex. You don't negotiate forex. Upanga bwana negotiate forex. Chimozi muntu sunga kumpasa ndalama for free. So chimozi you can't go to America and say tipaseni koni $. Tikagwiza chite ku Malawi tigule mafuta. You can't do that. So a government that thinks of negotiating something to get foreign currency or to get forex, don't pay boma palibeka. They are go kumuzamena kuzama pempa chili chose chwa ndo kalamba. Koma ife Malawi pano pati ndi finance minister
who's telling us that his aim is to negotiate with foreign governments kuti atipaseko forex tigule mafuta. Sizimaenda chocho economically. So comrades, Malawians, these are things that you have to understand. Panopa chilipo chokuti a DPP nda MCP akamakamba zokuti afuna Lowassa Mboma, ine ndikuona ngati akungotiseka kapena akutisewelesa Malawi, because DPP inali Mboma, mnyamata amene amathamanga ndi za economy ku Reserve Bank kapena ku ministry uko yozi Daiso Kabambe. Koma muzifusa Malawi chifukwa chani a DPP sanamtenge Daiso Kabambe, munthu yemwe amathandiza kwambiri kayendetsedwe chuma cha Malawi, kayendetsedwe kwacha. Anathawa panopa is leading UTM. 1. Number 2, Amalawi muzifuseso kwambiri chifukwa chani nyamata yemwe anapanga Peter Mutharika kulowa Mboma, Saulos Chilima analowa Mboma chaku APM, koma APM kuchipani kwawoko sanamkonde, anthu ena sanamkonde ya. APM had no problem, koma anthu ena omuzungulira APM sanamkonde Saulos Chilima. As a result, Saulos Chilima anachoka ku DPP chifukwa chani. Who's bad? Ndiye panopa tikatisankheso DPP ilowe Mboma, mukona kwasalanda ku DPP amene akhoza kuzasinda zinthu ku DPP. DPP alamulapo for almost 3 times ikulamula boma ilili zinthu sizikusintha. Chimwaleli bingwa Mutharika, DPP ngati chipadi kumakhala ndewu zokhazokha, kumakhala kukana. So golo la chipadi chawo sili kuziwika kuti kodi APM lero atali ndagona pano. Who's going to remain with that party? DPP chitulukireni Mboma akhala kukangana pa nkhani ya usogoleri, kwatuka kondwa na nkhumwa watuka komweko, Daiso Kabambe watuka komweko, ndi anthu ambiri kuchipani cha DPP anachokako. Meaning that DPP kalowa Mboma, Amalawi yembekezani kuma ndi zinthu zokhoma zowawa kwambiri. Chiko anthu amene amathamangisa azinzawo kuchipani kuja ndi amene azizatilamulira, komanso azayesesa ndithu kuti aonese kuti ndi amphamvu, azatikhawusa kwambiri Amalawi, because anthu amene athamangisa anzawo kuchipani cha DPP ndi amene akuononga sogolo la chipani chimene chija, komanso akazalowa Mboma anthu amene wawo azatilongera sogolo la dziko lathu, because cholinga chawo safuna anthu abwino ayendese dziko lathuli kuti Amalawi tonse zisangalala, amangofuna okhaokha azisangalala ngati enake mikhalakale muchipani chimenechi. So comrades, these are the things that I just want to share with you. It's a food for thought for you. Muzipani zimene kuti zikalowa Mboma zikasintha zinthu, kodi ali ndi anthu ake atiwo? Who in those parties akwe mukumona kuti ali ndi kuthekera kukasintha zinthu akalowa Mboma apart from Daiso Kabambe? So my campaign is like this. Ndimaona zinthu zimene zizi. UTM we have got an economist, because peitafika pano boma lathu likufuna economist, somebody who can fix the broken system ya economy yathu. Tiyambe kupanga export tipeze forex, osati tizipange negotiate forex. Aye. So these are the things zomenera kuti even when you go into alliance, mukati mpite kwa alliance, izipani zipite kwa alliance kuchosa mu MCP, kuchosa Chakwera pampando, inde alliances are good, koma amene mupanga nawo alliance iwo alibe anthu oti akhoza kukasintha sintha kala maboma. Zipani zimene mufuna mpanga nazo alliance izo zilibe anthu, zilibe ukadaulo, zilibe anthu oti amaziwa za economy. How best are you going to work with you? Chuku anthu anzeru paliponse pakhala anthu 100, anthu anzeru mwina makhala pa anthu awiri olo amozi. The rest are just numbers. You can have a good alliance, yes, winning elections, yes, but do you have the people within the alliance oti mkhoza kugwira nawo ntchito? Why those people amene ndika afuna aukonda dziko lawo la Malawi, why can't they join a winning party yomwe ili ndi munthu omwe akhoza kuthandiza dziko lathuli kuliphula pa nkhani ya mavuto achuma? This is what you have to look at, Malawians. Sitatengeke ndi ndale kuti aujaja kala Mboma tizadya nawo. That's not politics. Panopa zafika ziko lathuli. We need an economist, and this is a fact. We don't need politicians without anything.
We need politicians with skills, with professionalism, like economy or in economics. So yena ngoyamba hey atilo waboma adadi wakaboma and ndi ndani behind him. Yeme can take over the country, who can change things in the country. Musavotera adadi inde andi chikoka mumene mukunenera. Koma nzeru zoyendesera ziko ali ndi anthu. Chikwa nzeru zoyendesera ziko ndi anthu. Which people is a dad having behind his back yomwe kuzakacha turn around the economy of this country? Komanso mbiri ya chipanja DPP inaipa kale kuja pankhani yokubandalama. So many things happened during the time of DPP. That's why tinazo samboma. So achakwerawa kulindani kwa achakwerako. Who's there in Chakwera government? Yemwe akoza kutakapiriza azelisa bwino zinthu. Kulindani ku MCP. There's nobody I see. So to me, I feel like Deso Kabambe is the only option economically. Yemwe akoza sinda zinthu. Tulapikafika panopa kufika economist. Na news mkuwerenga kufutika kwa ndalama kuchani pa kusowa munthu oti alongosole chuma cha ziko. So there's Deso Kabambe. I don't know why Malawians don't see kuti Deso Kabambe can change this thing. Mwina ndino anthu ozelezeka Malawi. This is open fact. Even ineyo ngakhale anthu anga ndikonde kwathu kuti aliwala alowe mboma. Ngati ndibe ukadauro wendesera zinthu kusina zinthu mziko muno. I'm useless. So we have got this young man. Chimene DPP namthamangisira siri kuchiziwa. Chimene DPP namthamangisira salo chilima. Yemwe the Kabambe watenga malo ache. We don't know. But these guys have been very active. Ndipo anyamata oti akanatha chipanja DPP koma anatha wako. Chiko chaziwa anthu zina zili kumeneko ku DPP. DPP is a good party. Koma anthu vimene vili kumbuyo kwa APM hivyo. Ndiwe sisi kuvifuna. We don't want those people aku DPP. DPP is a good party. MCP is a good party. Koma anthu amene azungulira president. Yomwe kumpangira campaign Chakwera kuti aloweso mboma ali ndi ukadaulo wanji kukasintha ziko lathu mmene lafikako kuchoka peti pano kukafika pera. So our country is in shambles economically. We need an economist in Malawi, not a politician just with fame. We need somebody who's going to change things akola mboma ngati msogolo wa ziko. Osaza Chakwera ziya. Osaza APM is high. Comrades, this is my message for you today. Good morning.